Dipu Karbi market adung heta towar ke hino do anta prap jin pen ke selam jiapan APHLC atum pen sodak pen pachinipon. Karbi lo charlia song sumiti mong atum pen perang kia mai kangni. Dhansuri MEC constituency ke parlo Serlong John Model Village arong atowar prap jin pen ke selam jiapan kachuningri. VGR tharli liti ka chisonging tonti pupen chiti ni phai kri siar ni pen dongka long chisong pontupo aprang se birta kelara do anaphan kardom bajir lo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang ton pen Dipu Municipal Board ke parlo ward number truck pen ward number cricket home Karbi market adung het atowar ka heno ko ananingkan pen lo ne laso towar along amatsi langbi inghan sai dia jok radatum kedam kewang kacheleng japhan sungnang lo Dipu Municipal Board ke parlo ang kangalong amatsi la puson towar ka heno pen radatum ki sungnang polote Dipu arong supi pen kilometer hini ke thom ka helo towar ke ka heno la pu anso silu Dipu Karbi market adung heta towar ka heno aputha kedam tangar ni setame news salong batai pipon lo bonda KAAC PWD ati parpen atum karjulong le anukang thong asom chikrong de Karbi Anglong ang kang phandrong rupa towar ka selam pijaphan Central Open State Govatum KAAC PWD department along kuti atangka nang palibom lo bonda la haya tangka ke konatsi kewardam laplo pusi APHLC asong japo rajentimong ahin pen ningjipon Ningkani siya France tameni lila sotowar peklang ponlo setami latum Karbi Anglong Autonomous Council kacari tum anu kacewar bedet penaposi pini ni tum puthor ladak ward number 13 lapen lapu ke ward number 6 dipurong so pialong amatame lapuan pin atowar ke he no muni latum ke dam ke wang kisung katora la kadu be ni tum heglong lo lapen ladak lokel latum aname non ward number 13 atum dame 6 atum dame alang ni tum da chuning rilo kadu kabe ni to phan prap jin me labang sub mesana to war nang jipu BJP atum pulo development men pen ko ane alang ni tum ka chong thui rada phan ka pacho bai Assam government pen Dispur pen kuti tangka PW department of phanang ke lo setala so tangka kona sidam elonon lasi pini ni tum je thailong lo Karbi Anglong rat angkang pi phana bangke jasse met rat aso phana ke pacho bai bangke halo BJP government jong si wanglo polote development akam ni tum kadowe klempo lapen develop opusi alang tum rat phanchong thui ponlo laso pen alang tum batai che pahai ponlo setame non che thailong lo Karbi Anglong angkang pi rat tum ni tum meeting nam hunang pu dundun je dipuan si pamat borpu setame pinia bangke real alam the ahok pet alam the lahelo dipu angkang town arlo anda to war ave kachelengji mesena war sayawi la bangke pini nangli tuma media through hoi pensi la peklang ponpo la pen che theklong dak school ke dam ke banga tum ki sung ladak gariana damun nonili phi lang abi ing han kadu kabe lakela ward number 13 lapen ward number 6 angka masih dokok lapen do piglang lasonsi di purong so pialong tami ande hala kilometer hini ke thom ke do akar bietum dak town ben hala tum ko anak kisung po imagine nam sana town arlo ni anak kisung la anak kato rap polote hala rong arlo ke do akar bietum inglong asotum lapen kado kabe akhaitin atuma ko anak kisung po ili tum matha dam sana Karbi Anglong da chingthurdun olu pusi non kachari bom BJP atum mayalong lam jaipon bonda BJP atum lahaya lam ke jaipon ki kapacho bai thek tika lam pinaklo athe dipharong supiang kangalong matsi towar ka henu towar ke wak saide polote kornat si Karbi Anglong ka chingthurdun loputa APHLC asong japo rajentimung ningjipon pu alang litum along mayalong ka chuning riba ke thanmon gelake ke pacho bai thek tikalam athena BJP sarkar lake ke pacho bai thek po a phu thuan no bangke ka chong thui da ra phan development peak will hedi
not tahu na lo ni kelas ton obostha pulte rong ajo ko son sinon itum arbe ki jang beceng biria por school ke dam ke bango somar sung se jima lada ke EM CM MP MLA ka duk ka we tum anara ke kache helat ke dam ke bang atwar lo la ning ke lang bung lang pret ing hana jo sino itum ke chehelat nang la pur dahla kilometer potrok ke do inglong aso Karbi tum ba kapre kapre katum ko anaki sung se popo lasi alang litung pulo development peak pulo hedi la development amen pen lok si rat aphan ka chong thui sinon ningkan kepar anon ningkan krep konon latum cari bom la si alang litung ki pugang tu Kedam tangar ni Karbi Anglong BJP atum phirang kia mai kang nia hot BJP spokesperson lai chaning leng pen kaning jepon Karbi Anglong aphan special packet pen tangka kuti suring koi susi long etlo la anaki onga tangka pen Karbi Anglong aphan kaching thur ko dak lo ki klempon la anaki onga tangka hemalong mat si chibilap lo maputa ning jepon thu 20,000 plus a crore atangka dak special package sa panang lelo pulo hedi la dak ke la aro tangka yung sinang lelo pulo de la tum claim nang bokene la so tangka kona lo ahem dong chi bilun man di BJP kacari tum jitu ni non council kacari bom atum di non rara tum dor maha kelong wangwe di tet aci cara tum dor maha kelong wangwe pendang lok la pen contract a bill contract aso asake claim ko ane ram rong chot pen se alang litum claim lo dam lo nono bang a bill PPC nono bang ke interest apar interest non ke hangjo lo non tangka ke do kemari deng lo hedung marwari tum hedung a business bangali tum long la pen kace construction atum di alang litum la kace construction amendment nami ko an ane di halahai along silahai tangka ludlap ma jong sinang le lo polote 20,000 plus akuror atau angka jong si di nang le lo polote lahai atu melong tong tangka bidam etma pon etma itum charju memelo lasi alang litum ke paco bay alam do pik lapen alang litum ke klaim ke chok che hepik aposi la bangke tum rat non bangke cicak celo lapen lake nilitum prabjin ben la bangke jongsi nitum ritali po lapen rat angnu ke peklang ye pansi un an menon e pranga wangi an bangke ditum bor ipon po la hello Pini chiti ni phai kebar ni KSA sumiti mong atum phirang ke mai kang ni KSA sumiti mong pen kaning jepon ki lo charli bomatuma phan scholarship aputhak kedam tangar ni Assam Triben Birta along pangdak ponlo bonda la so Birta along scholarship aputhak STH pu kisung loravi bonda STH atumanta scholarship alu jogdun longlo athe state la pen central government atum pen kadukave ST pu ketok chotiti lasila so puthak manghunang nilu inglong aso khayatum anta jogdun longlo pusi thanpon scholarship mate financial assistance labangso scholarship as scheme bangke lake Department of Tribal Affairs both hills and plains okay Assam state government bansi so as scheme bangke students ST hills students pen ST plain student nama provision pilo special incentive to ST hills and ST plain meritorious students. The Department of Tribal Affairs Assam Rukmini Nagar Dispur Last Gate. So department pensi bangso scheme bangke ST plain pen ST hills student naman pilo dan bangso scheme ke lake amen ke special incentive to ST hills and ST plain 2024 and 25 from Tribal Affairs Department. Lasi lebangso scheme ke lake inglong so ST hills lapen as scheduled tribe ta ini dokopot scheduled tribe hill lapen scheduled tribe plain ataman si lake special provision lo lapen ladak criteria do lapen konat si submit nengma kopipia dokumen si submit nengma ladak kadok we dak detail kemenson pondo
lapen kosom se apply neng ma tata kladak pen mention mondo la se ke cheng si ke how to apply itum students atom la bangso abar sai bang chuan dunji pulote kosom se apply neng ma pulote okay number 1 ke applicant will apply in the prescribed format uploaded in the official website www.directorate director wptbc.in là so ini website long hano rồi thule thap ko applicant tum jong si apply dunji pulote isi prescribe format bangke isi website long si dam nangji bang so website bang ya puhen mo www.director wptbc.assam.gov.in pula so website long si dam nang hala dak si hala isi form do po isi format do po also form long si fill up nang po apen konat si ke submit nang bo te office of the director of tribal affairs labang so office long si le dam po 2024 ani si notice pilo Assam Tribune po paper long last date bang 30 September dan criteria bang ke lapo hello bang so war sai chen dunji bulote si criteria doji so criteria teng si apply nang po submit nang po number 1 ke he or she must belong to ST Plain and ST Hills community of Assam. And second bang po student must have secured 80% or above in HSLC. Mean lapen adun thu bang po 75% or above in higher secondary. Pen adun thu 70% or above in graduation and 65% or above in post graduation examination. Master degree, Master of Arts, Master of Science, Master of Commerce. Latum han bangke 65% an donangji. Am the students income la anangji, income la pan donangji, income yearly income la annual income la donangji la bangke hanghi. Income that means income certificate la bangke nangni data chop. HSLC tumhan bangke 15,000. Open higher secondary ke pass tumhan bangke 20,000. Graduate BA, BSc, BCom students tumhan bangke ke pass tang students tumhan bangke 25,000. Open postgraduate ke pass tang tumhan bangke 30,000. Dhansuri MEC constituency ke parlo Serlong John Model Village arong atowar kahinu edajok raratum kisung pen aningkan da cicak nanglo. La soto war selam nang ji pupen Serlong John Model Village araratum KAAC atuma phan batai chuning rilo. Bonda KAAC atum pen la soto war ka selam PG phan piniar nianta thanga birta avelang. La si prabjin ben la soto war nang selam pivek nang ji pusi Dhansuri APHL siamai pupen chuning ripon. Serlong John area lepen ke dagrong pli porilo takok petirong hangdalo porilo jesi tibok het dak di pupen katibok nai tule puta choklo dak kakutirong hangarong ada ako isi problem dolo dak dolong da an nimide tingnu tanglo dolong da che mane unit tung chehelat ako rada tung chehelat bang problem do tanglo da gari bene kedam ke bang saka sik sak do tanglo latung ke somartum school kedam ke bang so ka sik sak thepilo da total 735 houses do lasi ladak ka problem mang ke lason lo ladak lang ta problem do lang lapen ke pen di puelo ek number ke dolong da awitang lo hinutang lo lapen
Kiju non lang dan non mat ke unavailable kali dia lo jo. Tuar lepen tasok karbi hemtun kedam karbi kurko tasok kedam adu ke chala tuar tasok ke heng no lepen patalen tasok potai kuri nahi lada kenang sodu lahai problem dolo lasi lada ke 19 dhonsuri si puri lo ane la dake MSc bangke hilutuma hasnu lasi alang li bangke menedak lahai development kamai claim klipin nabu amat ratatum bangke la dhonsuri 19 dhonsuri area bangke kasik sak dolo la tuar pinda lasi lahai a problem mene alang li mene sol nang ye polo alang li da MSc pulo alang li mene development kam aja ta claim thek thede failure la bu lamasi rat tumbang ke chuningri lo la so tuar bang ke bisen nangi pulo prabjin pen lahai ipachun jipa lalu ni tu hin pen chuningri lo Karbi Anglong PGR VGR along ang tanpen kivang ki bikicha so tuma phan tharli vek nang ji pupen Karbi ara ratung batai chisongbong bonda ke isi atumta Guwahati High Court alam dupu pathelo amat PGR VGR along ke tharli ji abang tapanglen thamason mandet bonda Karbi ara ratum Karbi Anglong PGR VGR along aron ripen ke do tuma phan tharli vek nang ji pu ke mang thebajok laso kache song la anso se kapang tang ponji nijang Karbi Anglong dongka revenue circular sahema dungalong GT hai krisi lapen krethom ni thoma farman chisong ponthupu laso kache song dongka revenue circular sahem along chotkali dak chisong deti phuluni revenue circular sahem lapen Karbi Anglong angkang prek jama timalongta kache song osai deng ponthu bom popusi birta rip dunlong pinia birta lansi kangton lo kardom